Kenapa ya? Aku sakit, anakku, kakaknya, kemudian adiknya sakit, terus ibuku udah sembuh, sekolah lagi, sakit lagi. Jadi aku tuh bingung gitu ya. Jeruk nipis itu opsi pertama. Jeruk nipis kalau kasih anak-anak dibagi jadi dua ya. Ini jeruk nipisnya, kemudian kasih kecap langsung dimutkan ke anaknya. Nah, yang kedua, opsi kedua ini untuk mengeluarkan dahak dari si kecil. Itu agak rasanya kurang enak ya, tapi ini herbal aman banget. Jadi pakai setengah ruas kencur dibakar, habis itu dikasih bawang merah satu aja. Bawang merahnya diparut ya, jadi ada kencur, ada bawang merah, dikasih air hangat dikit. Jadi parutannya itu, sarinya itu kita kasihkan ke anak kita gitu. Insya Allah dahaknya itu keluar semua, dia keluar bersamaan dengan dia muntah itu ya gitu. Terus opsi ketiga nih ya, dan alhamdulillah anakku cocok ya. Jadi aku biasanya pakai ini, pakai cengkeh. Nah, cengkeh sama kayu manis guys. Jadi cengkeh sama kayu manis itu ditaruh di air, digodok ya, bahasa Indonesianya digodok itu direbus guys. Jadi satu aja, kalau kayu manisnya kayak gini satu aja, kayu manisnya direbus bersama dengan cengkeh sampai warnanya itu kayak teh gitu loh guys, agak pekat itu. Terus dikasih sedikit 1 sendok makan madu. Nah, airnya takarannya dikit aja guys, airnya tuh dikit kayak gelas ini segini lah ya, biar kental. Itu diminumkan ke si anak. Itu batuk yang kayak model kayak gimana ya, sampai gatal itu insya Allah lebih enakan, lebih better. Terus anaknya bisa keluar ingusnya kalau dia menuju ke flu ya. Itu ini pengalaman aku guys beberapa bulan ini, benar-benar up and down ya kesehatan anak-anak. Oke, jangan lupa jaga kesehatan untuk semua. Semoga keluarga kita selalu sehat ya, amin. Bye.